У адзін з суботніх дзён у раёне Брэсцкага аўтавакзала грамадзянка Украіны захацела абмяняць грыўны на беларускія рублі. Звярнулася з такой просьбай да мужчыны, які знаходзіўся побач і, на яе думку, змог бы дапамагчы. Ён пагадзіўся. Як толькі жанчына перадала яму свае грошы, мужчына кінуўся на ўцёкі. У гэты момант паблізу праходзілі двое падлеткаў: адзінаццацікласнік 9 брэсцкай школы Ягор Саўко і яго сябар ліцэіст Кірыл Дашкевіч. Яны пачулі крыкі аб дапамозе, кінуліся за злодзеем, дагналі і затрымалі да прыезду міліцыі. Ну, немного было сначала страшно, то, что он полезет с кулаками, но потом более-менее он как бы был уравновешенный, вот, и без физической силы все обошлось, все было нормально. Мужской долг, наверное. То есть, ну, помочь девушке нужно было. Нет особенной причины, просто как воспитывали, так и действовал. Я же не один, с другом был. Взаимоподдержка. Я посчитал это правильным. Пасля затрымання злачынцы супрацоўнікаў міліцыі высветлілася, што ён ужо мае багатае крымінальнае мінулае. Таму ўчынак падлеткаў заслугоўвае асобай павагі, гавораць праваахоўнікі. Я оцениваю их поступок как первый шаг к успеху. Перебороть этот страх и совершить такое хорошее дело гражданина настоящего нашей страны, это ведь ценится. Поэтому я ценю очень высоко и благодарю их за это. Я бы хотел поблагодарить и педколлектив учебных заведений, где они учатся, ну а самое главное, родители, которые воспитали достойных граждан нашей страны. Урачыстасці прайшлі ў актавай зале 9 школы, куды акрамя саміх герояў запрасілі іх аднакласнікаў і бацькоў. Вы знаете, он воспитывается в обычной семье, такого нет определенного какого-то метода. Я думаю, что просто он рожден с каким-то стержнем мужским. Он защищал женщину, девушку, у него есть мама, у него есть сестра, поэтому я думаю, просто мужская черта характера. Праяўленая падлеткамі неабыякавасць да чужой бяды — сведчанне наяўнасці дарослай грамадзянскай пазіцыі. Сапраўдныя мужчыны. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».